te ma mu chi chi ti diu va le. A pet pet na sa lou va le tu sa di. Chi ni ai ke ni tu si le tu ai mo. Si lou ni. Ya tu e ke ang tam tai ni we ka di ni. Kei ka lungchang koi lung ka het lou. Hichu ka sei nom khat chu, hilang langa, organization ho nei uvin, CSO nei uvin, CoTU ho nei uvin, phaten gil bol u. Ahi chu center langa, kichon jouse hung soh kei hin tua hi, keima ginchat thu ka sei hi. DC staff ho le, Northern Office ho tua, abol thei jep jep chun DC a hung kilah tauvin, abol mo le, Achavei lam ho sese chu. Center langa la hung thotho ding chu amahon akineh ding. Abol a tong chun bong chal sang chu chun aneh ding mong hi, apo pui neh aven. Ahinla, hiva chun, abu ma ba ni bol da ding. Hia chu, tunia CoTU ho koma kasei nom chu. Attack sa am hi nang, umlou hijongle, Galjam chi kihi e. Chule ani na dot, nodal officer long chu amaho sanga chingthem kihi e. Agam pu ahi uva chu amaho chu ngen si na kihi e. Bol thei ti amaho sang kibol thei, to thei amaho sang kibol thei. Ahinla gam pu hina chu, keiho hung galjam tai chu no khut na kam hi ti, kihetna chu kibol thu a, amaho thu ti na thun, tu nodal officer long kichema kala ahi. DC staff mong kichema kala ahi. Tunia chu kalungchang chu gei lou hi. Ahi chu, heni, aval them chu, atong athem ding chu lem, aneh ding chu lem. Ibola lai chu kisungsil pi ding ham. In jong imu ding dol chu, galjam mu ding dol chu akimu la phatai. Avung val chu, amahon ahou tauve, ahilou ati, ahi tauve, khati tauve, ta engsil lou. Hiva engsil kit galjam mong ni phalou. Ahi ding dol dol a chom le pha aphatai. Hia chu kasei nom chu, tunin CoTU hon, hitin nan bol kakipah e. Hichun kakipah in, phaten chi uvin lang DC pa kimuto pi uvin lang, ADM kimuto pi uvin lang, SDO kimupi uvin lang, SDC kimupi uvin. Ipi bol na ham. Anop lou uva le, phatecha, relief camp a um lou uva le, kapeh lou diu hi, khuva hung lou uva le, kapeh lou diu hi, ati uva le, apet pet na. Tuni nia ni sa diu ol dol bol diu. An sa chai lou uva le, bol uva. Hitia kibol lou diu. Hia chu, hichun, a formality chu phatecha ma le, mei ho jong boi dai. Ahivanga mi la suhpha lou uva, boi lou hi la. Eiho ina phai sunga in jouse uva khu, galjam um a chu. Relief camp a khu bom chai bou chu. Ahivanga chu mi achen ding dol chu kichen uva le kichai ta chu la. Nodal officer na neh ding dol neh le kichai ta chu la. Tua hi kibol dan u kavet le, ava bom athak ta mai len hapte kiti bang chu. Galjam ho chunga hi. Neh kit ding ti chu. Neh hon kanom e, atak siu neh hon. DC staff mong chu athem gelval um lou tu chu. Tua galjam ho sanga ko le qualification khu. Ima tai lou chu ne sum anei chu, background nei chu ani um khai bou chu le. Pen le thei lou a kiti la pen tu tu bou le ti. Hia chu, thengtah sela chu, phaten lang ka hon, gel nang tuni kasei ding. Thengtah sela chu va mipi ho jouse hin. Phatecha sei uva le DC office a ti lou jouse si. Tuni nia hin nasah uva le DC katha ding e. Kitia nei bol ding uva. Bol moi pun hi. Ati ti phat le, anoiya kichem khu koi ham. DC le le khu koi hi a. Staff jouse khu. Eini chu, ei pau thong in kiti bol ei chunga kichem khu. Di. Mei hi khete pa khete ni da hon na. Bol on. Ibola i galjam u lai ni hon kati. Laiya Lamka phaten gel uvin lang. Thengtah kasei. Hiche, nangho nan bol tu uva, nan sei tu uva. Aumna chu phatecha ti, adu dang seipi tan, aumna ti tup tan in sa un ti uva. Chule tunia sumulu ho chu. Another officer pa ko uvin lang ibola na pi lou tin sei. Amani kiseipi lou hi. Amani kibol jong lou hi. Hi a chu kichepna ni. Tua Hung a nung kei area mi. Ani mi hon a, ani mi hon a chu kei area mi. Hia chu mi ngol a kitu, akitum doh le khu mu lou hi. Mi tha ti na sai. Tua a ti ta sia chu. Dani khat bi nia kei le ho koma. Tangkhul la aban, no, e te da ngai sa pu, chang da ngai sa pu. Free movement ipi min ta thu kisei a, kei jong kani e ti chu iva chu, ahung ham doh sa uva ichi nu ipi. Thengtah sei a chu, hia chu lamkai hon phaten, nanghon phaten, hiche lai solve phaten neibol uvin lang, keihon ima sei dang kate, kamu Kihui thim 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 thim, galjam tu galjam um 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 kati. Ima chang gel dang se, nangho nei lamkai min lang, nei suhtup uvin. Tutu hin kamu dan in, kei vang chu adih tah sei a chu, thilsan nang chi khalou kahi. Sumsan nang chi khalou kahi. Tu hun ka ba la ka atahsa hung la ki pon ti ang ki kit nalai. Dal kal poi. Amasa ni u si ti bol tu so ke ai family ka hung le ti la le ki tai. Hichan jai suhtup ngai. Ya chu ipi jong le lai pa hin. Di ta se la su.